Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onora keén asó? Acá gorí bála asó buli. Toi aijja ekkán hotá hoitó saidde, e ziníccán añárar fura Ruáingattú monot rakónnan zoruri. Honó maincé nozané dé ki, honó yar jenerecon fuainde nozané dé ki, e Ruáingar histori 1942 ollóta hoilla ói accíl dé ennán. Mogé hoddúr zulúm goijjé dé ennán. Kiyólla buli hoitó sailé, añára Ruáingaye Mogóre dhác gorí afon banaiyóre, Musúlman Ruáinga hodún asé dé híinoré ducmon banai féle, buijjó né bái? Báiyain, acá gorí onora ful bídiyo gán sai zaiba, karon kiyólla buli hoilé añára Ruáinga fottí uggúa fuattú histori gán monot rakónnan zorurot. 42-or Ruáinga haça. 23 tarík Marec 1942-or maze Ingrazor hókumotor tole accíl dé Aikkafot Jafani ókkole bum mari baade Ingraz ókkol fissá dagil goi. Hítara wafes zaibar thaimor maze beci hátiyar ókkol Aikkafot raáigil, ziín forottú zaiyóre Mogór átot foóñsil goi. Híin loiyóre hítara Musúlmanore mara cúru goijjé. Ingraz ókkol wafes zaibar thaimot Arakanor komicinar hísafe ekzon koumiyoti Mog Wu Shaw Khaingore zimmadari digil. Wu Shaw Khainge elaka yiánor maze Jafan adde Ingraz honikka no accíl dé thaimor maze mouka yiánottú faida tuliyóre Ruáingar hún bacá cúru goijjé. 28 tarík Marec 1942-or maze Mambrar Canbili farattú loti haça cúru goijjé. Ze haçar zoriya Lemru doriyar faní lal ói gil goi Ruáingar hún loi. 29 tarík Marec 1942-or maze Lamboisoror maze borbori hámla cúru óiye. Manúic ókkol Thongri Yor gáth bai Fattór Killar uzu adde Afokor dhála bai Rati Dhongor uzu dagil goi. Thongri Yor gáthor maze 15,000 manúic, Afokor dhálar maze 10,000 manúic Mog ókkolor dor tole fori giyé goi, zarar háñddi ókkolor thal ehón foijjonto tuwai sailé lot fa za. Beci beci Ruáinga juan adde gura maa boinain ókkolore Moge loizai loizai hoyek din aiyaci gorí baade mari félail. E zulumor dhore beci beci maiyafuainde hálor maze nizor izzot basaibólla zaf diyóre mori giyé goi de asé. 1 tarík Epril 1942-or maze haçahaçi Miyebungor maze foóñiccé, zeçé Raicong adde Fangkar maze bana 15,000 manúic haça háil. Remrer Counimor maze manúic ókkol maháfuz accíl Allar hókume, héndilla Cóufiure British fous ókkole héfazot goiccíl, ze tará héçe thoitta gáñthi mari accíl. 8 tarík Epril 1942-or maze haçahaçi Kiyoktoror maze foóñiccé. Bahár farar maze ogona Musúlman ókkol kotól óiye. Héndilla aró dhakor dhukor fara Mahamunni, Poktoli, Cútoli, Mincong, Boruafara, Alijong, Noiyacór, Ambari, Fedafara, Afok, Kazifara, Ruwangfara, e fara ókkol bekkúlun Mogor hámlar tole aiccé. Mamela ín soledde thaimor maze Aṭṭairong adde Punagrir Musúlman ókkolottu fara eri diyóre zagói foijjíl Mogor lagatar dómkir zoriya. Héndilla Aikkafor fuk saide beci fara ókkol, zendilla niki Sandama, Mirkul, Kinifrang, Solifara, Doinfara, héndilla oinno oinno fara ókkol ar Fokto cóoror Musúlman fara ókkol lagatar Takking hóde koumiyoti Mog ókkolor dómkir tole accíl. Aró Ruáinga fara ókkol, zendilla niki Dudaing, Nunahali, Zolafara, Ziza, Kim, yar dhakor dhakor fara ókkol Mogor hámlar tole accíl, ze tará noóile Musúlman ókkolore haitté yato lutmar goijjé Musúlmanor só-sombotti ókkol. 1942 Eprilor akérottú haçahaçi Ratidhong adde Busidhongor maze faraiyé. Busidhongor maze Kuasung foijjonto fara ókkol borbad gorí féla giyé, noóile zolai de féla giyé. Héndilla Thong Bazar adde Thong Bazaror atrafor fara ókkolore zali de féla giyé. Ratidhongor sair borat gorí tin borat foijjonto Musúlman haça háiye. Ar kessú farar manúic Aikkafor uzu dáibolla mojbur óiye, zendilla niki Pringkong, Mozi, Annaprang, Kudong, Meirtek, Zofarang, Razarbil, eriyar Ruáinga ókkol Aikkafor uzu dáibolla mojbur óiye. Haçahaçi Busidhongot foóñsi baade Busidhongor maze kessú baádur Musúlman lidar ókkolor mukabelar zoriya ar beci muúmikká aái no fare. Zendilla niki Fondofrangor Añtura raza hoóde Abdul Majid, Mir Ahmod Jannal, Abdul Jabbar Dubaci, Abul Baser Choudhury, Kiladongor Mastor Sultan, Hái Suratar Nur Ahmod Jannal, Sindongor Foruk Raza, héndilla aró Ruáingga lidar ókkolor mukabelar zoriya Mog ókkol muúmikká aibar himmot nogoré. Híyar baade Meyu Frontier hoóde Meyu elaka yían Mistor Umra Miyar sordarir tole bandá gil de uggúa pis komiti hoiyóre komitir andare accíl. 1 tarík Me 1942 or maze Japanese Imperial Army, JIA adde Burma National Army, BNA, Mamrar maze foóñiccé. 3 tarík Me maze JIA adde BNA Pounajung or maze foóñiccé. Héndilla 5 tarík Me 1942 or maze British fous ókkol zetará Koladen doriyar maze estecon loiyóre accíl, hítara fissá neeli giyé goi, ar Japan ókkol muúmikká zai Aikka foijjonto foóñiccé. 7 tarík Me 1942 or maze Japani ókkol Aikkafor maze honó mukabela sára góille. Hítarar fúañti Burma National Armyr manúic ókkol Aikkafor maze góliyóre 30 zon foijjonto musolmanore fítin kotol goijjé, Ambari fara adde Monu farattú, ar musolmanor gór ókkolore lutmar goijjé. 8 tarík Jun 1942 ot Mongdor Siddor farar maze dini torfóttu uggúa milmilafor nakam mojlis kayem óil. Mojlis híbar maze musolmanor torfóttu Mistor Muhammod Yasin adde Ufu Kainge nomaindigi goijjíl. Héndilla BNA, Burma National Armyr torfóttu Buye Nong, Buye Khing, Bu Myu Yung adde oinno kessú Mog lidar ókkol házir accíl. Ar elakar musolmanor torfóttu Tambi sáfor sordarir tole Ruáingga ókkol házir óil. Mojlis híbar maze barabari ói akérottú maramari óiyore Buye Nong, Buye Khing adde Bu Myu Yung mara gil. Ar musolmanor torfóttu Inna Amin, Abu Bakar, Habibullah, Molowi Abdus Salam, oinno oinno kessú musolman lidar ókkol mara hái. Héndilla Mongdo adde Butidongor maze kessú musolman lidar ókkole nizor defa nize goríbolla tíyonor zoriya Mog ókkol hún bacái bacái ar muúmikká aái nofaré. Borma koumiyoti ókkole Mogore uskai donor zoriya óiye de haçahaçi ibár maze musolman ókkolottu beci jisimi, demagi, jani, mali nuksan ókkol óiye. Héndilla musolmanor beci rosom rowaj córo ókkol háñsi giyé goi. Cótacóti musolman maa boináin ókkolor izzot lut óiye. Musolman ókkolor ogona don sombotti lutmar gorí félaiye, furai di félaiye, yáto borbad ói giyé goi. Iín bekkínor baade jani nuksan óiye de héçe 1 lak foijjonto manúic nizor jan hárai félaiye. Ar 290 sairgán yáto aró beci musolman fara ókkol Arkanor mefottú buzi giyé goi. Miyebungor maze 30 fara, Mamrar maze 27 fara, Poktor maze 25 fara, Miyuhongor maze 58 fara, Kiyoktoror maze 78 fara, Pounajungor maze fañs fara, Ratidongor maze só fara, Butidongor maze 55 fara. Iín Arkanor mefottú háñsi giyé goi, cayot fara ókkol iínor nam añárar nuwa nosole no fúne foijjonto. Bec abadi musolman accíl de Koladen doriyar fukdahottu musolman ókkol hom abadi óite óite ehón musolman sára elaka boni giyé goi. 1784 or maze Arakan akéri Bormar átor maze fori zargói de thaimor maze óil de nuksani ókkol baade dusóra dhoóñr nuksani 1942 or maze óiye Ruáingattí. Zeçé jani nuksan óiye, mali nuksan óiye, héndilla maa bóinaindor izzotor lutmar óiye de hín baade 1 lak foijjonto manúicottú woton háraiyóre dagoi foijjé. Ze taráre Bangladecór maze Rongfuror maze rifujir kemp bandiyóre rifuji hísafe raká giyé. Endilla lak lak Ruáingga ókkole nizor jan, mal, woton, izzot, górbari, só-sombotti bekkín hárai baade yó hítarattú ói aiccé dé nuwa nosóle nizor bafdadar toarikore yad no raké. Becók tarik gobá asé.